Upai avelo don atum lapen ke un-elo. Laso amonit aphan ilitum parengji puke. Lapen ilitum neli ta lamthe chepaklang dundelo pusi mathalo. Seta upai ave, chepaklang dunde ta un-e. Lapen chepaklang dunji seta apor par-olo. Pi apot ma pulo tangte alangliphan ilitum jonghe le lamthe chepaklang dun seta ilitum pen alangli damtanglo. Setame ilitum alangliphan chethan the un-e lapen ke ilitum alangliphan chikimo me un-e. Pi apot ma pulo tangte ilitum ning duk meme lapen ke ning oi meme an. Alam abang kopi aphansi neli kipudam kangtung ma pulo tangte alangli non ke chomrong me lapen phiphu lapen arnam plangtanglo. Setame laso along pen ilitum chethan dam nangkok lapen ke chepardi dam nangkok lapen ke chepare dun nangkok lapen ke chethan unde ta un-e. Kopi apot ma pulo tangte alangli laso pirthe pen avelo puvoiphit tame alangli pini reng-et asonsi ilitum theklong. Pini neli kopi aphansi pudamlo ma pulo tangte neli methang ta ning chidukpik lapen ke ning chi-oipik hangjang. Je ilitum a-Karbipi lapuson nangkachemandet ke komat ajoinelo ma pulo tangte pini halaso pinso ajoinesi lason cheman nangdet. Lasi pini neli ladak pen pungtung lapen ladak pen chethan ingtunglo je ilitum a-Karbipi pini ning duk meme lapen ke ning oi meme lason alam klangrok. Alangli dak pirthe do-un ahut alangli kangnek kaningje. Pini thekdam longlo ilitum, alanglitum jirklekle lapen ke alangli sarbura. Latum abang kethom anatsi dochotbon neli ke ketheklong ateng pen ke. Setame ladak pirthe kedo-un ahut tame alangli ke dukvok pu pen apot keduk alangli chekam pame. Alangli cheparoka ke alangli chingki mepik hangjang. Lapen lapuson achingkimelo alangli kachingkime chot ta kali, selele pik hangjang. Pini ilitum langdamlo pulo tangte madu aphanta aning pa-oilak alam alangli ningjeje. Lapen pini ilitum langdamlo pulo tangte alangli biri bithum setame alangli si kachingkai si ilitum theklong. Ilitum theklongji je alangli muso pen mate alangli bong pen pinso so inut do, alangtum jirklekle banghini si biri mate pai kangkai lasonsi ilitum theklong. Lapen alangli kejui-un ahut tame alangli kaita aning cheparong pensi ilitum ke theklong lapen ke langdunlong. Pini arni an setame alangli ke reng-et asonsi ilitum theklong. Setame pini ilitum pen ladak pirthe along pen avelo pu pen ke neli tame ning dukpiklo. Neli lang-olo alangli biri bithum kachingkai lapen ke alangli mir kachepangcho mate mir alang kechor lapen aparta ilitum theklongji je jirpi jirpo atum aphan alangli kejui kedo kedam lam kacheshare, halahai alam tame ilitum ning oi rui asonsi ilitum non ke theklonglo. Pini arni ilitum reng-et lang asonte laso arlosopi lapu-an kachingkimeji madu aphan tame aning pa-oilakle. Lasi pini ilitum chethan dam nangkok. Setame non apor ako ilitum chethan dam thusi nangje komatlo latum banghini kechokche. Latum banghini angbong komatsi kechokche nailo. Lapen kopi apotsi alangtum chepathi nanglotlo. To ilitum kadokave alam angton pen chethan dam sinang. Tangte alam arjan le pangchengpet lonang. Kardom viewers, nanglitum kadokave seme chini tahai po lapen ke theklong tahai po non malom ilitum social media lapen ke lapuson si reality along. Alam abang ke neli kopi aphansi pudamlo ma pulo tangte aphrangsi nangtum labangso clips langpon tha. Tarbasa ne pinu hem si chepon, ne pai abong ne pinu hem. Ne pinu hem cheponlo, hadak ta ne pinu atum ta van nangne pu oi pulo ta pondetlo. Laso nephan ne physical nangkok-er dokoklo. Ilitum ning oirui lapen ke ning duk meme alam. 2019 lapen ke 2026 an adak setame chingki bom vangbomlo. Setame pini ilitum kopilo ketheklong pulo tangte lasonsi ilitum kethekponlo. Hor ana chinidun bom ni mela. Nangli ta lahai chinipo. Nangli. Nangli pa nangcheshare mati lahai ke. Setame labangso condition si kopi alam lo ma pulotangte okorjang risomar atum det along kali, sarmar sapimar atum along setame conditions ke konat pen tong kevangji ne, hala ke doveklo. Athe lake isi lang amlo pulotangte neli isivet apor kaningje kangtung abang ke lake asat. Asat ke lake riso ejang alongsi number one lapen kechengsi asat ke iklo tiktik. Pini ilitum langdamlo pulotangte labangso asat mate labangso temptations ke abang ke kopilo ma pulotangte lake riso ejang along komane kopine atum aphan kahonthedun, jirpi jirpo angbong setame laso arloso ke langno ong laphan kechingkiri, halaso asat ta do, lapen ke pipo atum along mate family along setame laso arloso aphan chingkiri, laso pinso aphan chingkiri, hala ke asat ke doveklo. Setame pini alangtum kachimatha kopilo pulotangte, my life, my rule, ne kopilo ne klem un. Halabangso ajoine si pini lapusonsi Rosmi Teronpi ta lason chiklemdetlo, mate lapuson cheman nangdetlo. Setame pini ilitum kopilo ketheklong. Hor ana chinidun pame mela nangli ta lahai chinipo. Nangli ta nangcheseri mati lahai ke. Clearly ilitum theklonglo lapen ke nanglitum kadokave setame theklonglo je alangli ke thi-etlo mate Rosmi Teronpi ke alangli ke thi-etlo, labangso pirthe pen avelo. Setame ilitum clearly ladak pen kethekponlong abang ke halaso pinso abang mate Longki Hai abang lapusonsi alangli kachomatha abang ke kopilo pulotangte ari odun dongsi alangli aning ke-oi kachepaklangdun. Setame non apor ke ilitum kemathadun nangji abang ke lapuson helo je kithi lok ahut ke kachiru ale mache ave. Mothe ta ilitum ning ke-oi lapen ke ning ke kedukdun athe ke lahelo je apo aphan mate apuli hai aphan la arloso apo aphan lapuson kepachiru kangnang lapen ke lapuson kajinso meme lapen ke lapuson ining oi meme alam apo aphan lapuson kachibi kang ke ilitum manghu meme lapen ke ning oi meme. Halabangso alam alongsi neli ta ning oidun. Inghap do, inghap do. Dah, dah, pu yo, pu, pu, pu kali, pu kali, pu. Oh, pu na. Amek ave pu si sak pik ni. Cho. Do nangtum nangtha la anak kesung. Ahem, dak beranda ma doji. Hem le do de te ante nephan si lang tha pu. Anke mo nang damjui te. Me, oh, ma, tong plak lo. Ilitum a-Karbi ariso ejang atum lapuson anvet lo kematha. Lapen ke la anvet lo ma nangtum kematha. Pini ilitum langdamlo pulotangte chetherak meme lapen ke chiningso meme. Pini lapusonsi alangli Longki Hai setame pini lapu anvet lo ma kematha. Pinso atum ke arloso kematha ingdai he ke madu ta kachini nangji akenangsot do. Ahok tema komantu ne ahut ke girlfriend boyfriend tame chibohong do ahut ta do lapen ke chingchek perai peroi ase theroi ahut ta do. Setame nanglitum kematha nangji abang ke lapu anvet kali, neli kadokave Karbi ariso ejang atum aphan ta kachingki lapen ke kachethan lapen ke kepareji kangtung abang lapuson helo je nanglitum lapuson arjudun longtanglo, arjudun longtanglo. Nanglitum puthot madu ariso ejang tame klemdetri. Lapen ke alam abang ke kopi alam lo ma pulotangte alangliphan oso padokoklo, lata nongno lapen ke kamno klemdetlo. Chonghudetsi alangli klemdetlo. Setame pini alangli kachematha abang ke lapuson helo je lake neso kali pusi alangli chematha mate Longki Hai abang lasonsi chematha. Setame nanglitum mathalo ma don atum. Ilitum jongsi lapuson kematha do lapen ke nanglitum jongsi kematha do pulotangte nanglitum lapen ke ilitum Karbi Anglong arat setame lapuson abang ke hingno pik hangjang. Kopi apot ma pulotangte arlosomar atum ke kematha ingdai pik hangjang. Lapen madu korte lapen ke madu ingjir setame lapuson klem-ik detri. Non latum photanglo, photanglo. Setame nanglitum kadokave aphan setame laso alam abang ke nangtum ingtonlo. Lapen ke nangtum klemdetri. Lasi ilitum kematha nangji abang ke ladak ke ke-decide nangji abang ke komatlo kechokche pulotangte kechokche ke latum banghini. Kopi apot ma pulotangte neli puji. Athe ke halatum my life, my rule. Neli rui thore nang nak setame halatum lapu anlo kachitin je pirthe ke netum banghini cholo. Netum pen nangpar ke madu ta avelo pu. Pirthe amonit atum aphan langplot lapen ke Karbi aso lapen ke Karbi arat kadokave aklemang aphan langplotsi lapuson keklem pulotangte latum banghini si kechokche pusi neli matha ta. Pi apot ma pulotangte nanglitum matha thaiji je Rosmi Teronpi alangli ke non thi-etlo, alangli ning dukdunde ma lapen ke Justin Tokbi ning dukdunde ma lapuson matha thai. Even ahok neli tame ning duk je Rosmi Teronpi, Teronpi le pudang de Karbipi. Halaso Karbipi thi abang ke neli tame ning duk. Lasi pini neli nangtum aphan kachethan kangtung abang ke lapuson helo je, lapen ke kachiningri kangtung abang ke lapuson helo je, kechokche komatlo pulotangte ke, kechokche ke la banghini helo, pinso lapen arloso. La banghini ta kechokche thepiklo, isivetlo. Setame pini ilitum langdamlo pulo tangte, overall pen itum langdamlo pulo tangte kechokche kethenei ke lake pinso abangsi kechokche kethenei lo. Alangli helo je isi conditions jongsi vanglo pulo tangte ajat condition non alanglisi che-handle nangpo. Je inut arloso aphan le chingkitanglo pulo tangte pinso atum an ke kemathadunji ajakong amatsi arloso atum ke ave. Lasi matha pameka si chingki nangji. Madu ariso ejang atum setame lapuson abangke damtanglo damtanglo, latum photanglo photanglo, setame lapuson abangke ilitum klemdun nangne. Lasi pini neli lamthe lapu-ansi nangtum aphan than paklang pon thekchotlo. Kadokave kelang kachepaningding pen pon, dome thangme kurvangthu, kardom.